Mi tfut leḥcum ifu, irgel tigemmi tga zun gis imuḍan, iɣul as 30 tiɣasgent lmenzu. Sawel lqayed lɛerbi inna-yas ayenna ɣwanna tennit kemmi 100, 70 kas, 30 kas ula samina. Ur akk sul ikemmil netta 100 lli s-tennit ar tessafid n ɣwinna. Han xtan tezri. Nenna talli s ak-nniɣ ɣur-ku nezra ḥwac nekki ggi ur xadren temɣarin. Ur hdireɣ temɣarin, zdi sawel lḥaj Malik inna-yas ay iɣwan, ay ar itendam i temɣarin. Tur tamenti ɣ iggi ur ɣina. Sdni tluḥ. Tenna sidi lḥaj ay d-iṣerfen inna-yak. Anna rrayes Ubelɛid rrayes meqqurn. Ma xa tkabert medden sawel rrayes. Inna lḥaj nekreɣ ɣinna meqqar tḥdiḍ ɣinna lbiɛa ɣ tellit ɣ tat inna-yak nekrexni. Nnas hanna ur kabreɣ f medden rad sawaleɣ. Nga leɛzib n fujar ifyatti. Ar nṭikṣa d uccen ad d-akkin fell-aɣ. Usix rrṣaṣ ur gigi ma t-nikkat. Tenna-yak ida merḥba bik di dula ixurfin. Ula tihra i uccen iḍerra ixnkrft. Trid lɛilm amek ay tetrus. Trid lɛilm. Mani xti tufa, mani ufiɣ ula. Tenna-yak ida merḥba bik di dula ixurfin. Ula tihra i uccen iḍerra ixnkrft. Nnas a tina ḥyaɣ ak dagan iwaliwen. Nekk ad tin giɣ ajdaɛ n ṭṭaf tarik. Inna ɣin dri iggig nxemt fell-as. Illi ɣir ẓa ccer terẓem tarikt ḥaca kullu lḥerb sulta kunẓer. Sawel tenna-yi. Yan izrin azemz ittawxiyarn. Ayenna iran igrud ad tur issiḥ. Tuggat gatin Rebbi rad tent-nefk. Ɣakelli tcahatn igenwan f ikaln. Asen ra ikn cahd lhimman k-iḥawl. Nniɣ-as a tina ḥyaɣ ak dagan iwaliwen. Nekk ad tinni anu zemz ur akk ncewwer, ay ur nezri tneẓẓag ima tafuk. Ur ak asmuqqul x medden ma tniya. Yan isem ummi nɣal iskat lfen. Ha yilkem x azemz lli ismuqqul. Tɛejjab xnas lweqt-an ɣ iciban ɣal xis akk ur ra cibx nekkinit. Ha yaɣ nnur. Sdem-lli ncib ɣakelli cibna ɣwin yaḍnin. Lḥasil, kixtin, lli ɣina sida. Kixtin. Ur tahal xars iggil xad tahal. Ɣliɣ d yan udrar. Smuqqleɣ kullu gis, zriɣ s yat tmazirt, ufiɣ tamɣart, nejmeɛ, yawi-yi rriḥ. Kix nna lliɣ d ufiɣ tamɣart lli ttahal. Illiɣ nebda umarg, ɣ dars nehder. Nniɣ-as iwa bismillah, rad ukan nessutl awal acku yucka-d ukan f lxaṭer. Awal acku yucka-d ukan f lxaṭer. Ya, inna, nniɣ-as ya Muḥend, ya, nusi laqdam-anna g issuln i tidder. Nusi laqdam-anna g issuln i tidder. Inna ma iga ɣwad yuggan i tsinufel. Nniɣ-as ay aḥbib nekk ur nufiɣ. Inna-yi lḥubb n degrid-ik n tnasat. Axuya ufiɣ aḥbib-inu skerwin. Lqelb ittirga s uḍn ma iwaliwen. Ɣessan nfaq i lḥubb is txerraf. Ɣessan nfaq i lḥubb is txerraf. Yalla, nedda s yat tmazirt yaḍni, nra gis nehder. Nehder, ay lliɣ tefsal hedret. Uckiɣ-d suq yan lmutur ar ttidux, ɣ yan lmuḍɛa ffuɣent kra n tɛalin ar gigi smuqqulen, zriɣ nekki lmuturist ka suq. Ur akk. Ur kkiɣ s di Lbeɣdad-nni, nezri gis yat sselkt, zriɣ. Illiɣ tella lhedret ɣ tmazirt-an, ilin gis xtin, nniɣ-as a ccix, daf n ɣur-s, nekcem s lbab-nnes nzug. Nfeyyeḍ-as dduwaɛ, nwerri-d ar nzigid. Neddu s yan leblad, nezri gis nra wayaḍ. Nufa kra n iẓenkaḍ ɣ imi n lbab. N yat tgemmi gabel n mani s ar nzigid. Inna-yasn yan rrayes ad illa gis lḥubb. Inna-yasn wayaḍ ar s lmal iga ɣemkad. Inna-yasn wayaḍ ittkabar iɣenni ffuɣ. Taɣi ukan tgudin wawal iga lɛib. Walli ten-innan iḥḍan ur at-nttemnin. Belḥaq rad ṣebreɣ ar d asen-ḍebbreɣ ljawab. Ɣas tur ufiɣ imnaggar i tamezda. Nekk mnaggar li xerṣ. Hakkak. Ukan rrais Muḥmmad Iḥbirru, ar ntnḍam nkki dis. Nkki ɣ Igidan, ntta ɣ Tgnatin. Nna-as ad dax nsmassi d lbin warratn s ufus acku ntta imqqur. Nkki tabɛax-nn cwiya, ntta iga zund iɣ tseqsat rrsum. Nna-as ad dax nsmassi d lbin warratn s ufus. Ad nissan ma kullu gisn illan ad t-iniɣ. Inna-yas iza ma ur tmeẓẓiyt a sul ak nmmal. Walli ira isker ɣ ixf-ns lḥasanat, tanna-nni yaggugn ɣ iẓli ar tt-inn iffal. Nna-k ad ur teddut s ɣaylli-nni yaggugn, ad tt-tezwit. السلام عليكم. سامعة. السلام عليكم. بين قوسين. Yan ccehṛa yad, ara tskr yan ɣwacka. Munasaba yad. غير دقيقة، غير دقيقة. عطيه، عطيه، عطيه. شوف، شوف، لأن، شوف، راه صافي، سنت. غادي يمشي طويل. Inna tanna-nni yaggugn ɣ iẓli ar tt-inn iffal. سخون. Nna-as rrat lɛaql dar masakin a yan. Wallah ur nttkna zi ixf-nx ula tlxas. Ra laxbarat n ddunya mani ruḥnt is akk illa lhna ɣ lmsayl kullutn. Inna-yi dwrx giwn taddunya illi ɣ mkad ixcn bu tagant ixcn wawal. Ntta iga yan ufqih ijhel. Inna-yi dwrx giwn taddunya illi ɣ mkad ixcn bu tagant ixcn wawal. Nna-as ad ax istr Ṛebbi ɣar tusit akuray. Sul ad nis tidut s aflli tallat. Nekki ḥurmiɣ ak Ṛebbi ula tasafut-nni. Amma d lḥdid ɣid ar fell-ak issusul. Yak it fell-i. Inna-yak awal ix t-nnix as-nx tayli f lḥaq. Wanna ten-iwin aguln tinni ṭṭuriya. Wanna ten-iwin aguln tinni ṭṭuriya. Nekk iɣ ukan nnix nekk awal lli irṣan. Wanna t-iwin, nna t-iɛjbn yawi-t. Nna-as walaynni sfidat masakin a yan. Nekkni illa didnx yan lxelq ur t-nxaliḍ ma iga. Ur nssen ma iga. Neqṣud bnadem ur tessent. Yan bnadem igan. Nna-as rrat lɛaql dar masakin a yan. Illa zzayd leḥsab ur lulin ikrwan. Anni caryan i tidan sul qabani. Na acku ɣdark. Nna-as illa zzayd lɛecku tawrit gis zzwayd ur ak tluli. Ya si ttukur mani. Nna-as rrat lɛaql d masakin a yan. Illa zzayd leḥsab ur lulin ikrwan. Anni caryan i tidan sul qamanin. Igelleb-d ɣ tɣurdin. Inna-yi ha yax nurri-d ix tnit nḥawel ad ur nzzuɣel ɣer-d nsker timerwasin. Nna-k ha yax nurri-d ix tnit nḥawel ad ur nzzuɣel ɣer-d nsker timerwasin. Nna-as rrat lɛaql dar masakin a yan, ra laxbarat n jjert n kulaki. Mamnk ad tgid lemɛict n kulaki. Inna-yi ur akk sul taggwat mani nsellkm. Ntta nn-ittawi asengar ɣ ibehri. Tasi talxmst f uɣrud, lweqt-an, talxmst f uɣrud lbehri. Inna-k ur akk sul taggwat mani nsellkm. Alla talxmst zg uzal xnj ɣ aklla. Akka tasi ɣ inna-k alxmst. Nna-as wallah bla ki id ixf-nk ad tittinin kigan d lhemm iggutn inna tusit. Gabel-nk ayt tmazirt-nk ssutlen-ak. Ula tarwa-nnun ijemmel-ak Ṛebbi s lxir. Anna argaz lli ɣ isafaren tellam, meqqar ibḍa f kuẓ ur t-iffuɣ usafar. Nna-as ay kit git ṛṛay. Ix kullu terwit ṛṛay kenna kkar medden, ma tcettat, asin-k ar tidut. Inna ad ax istr Ṛebbi gar ma ittinyan. Nafiḍ gar ma yadun nakk imaṭi. Usiɣ rrṣaṣ lli ɣ ax takkur issenyan ḥaca kullu wid awrun n tmɣarin. Usiɣ inna-yak rrṣaṣ lli ɣ ax takkur issenyan ḥaca kullu wid awrun n tmɣarin. Nna-as uhu la, sfidat masakin a yan, gan irgazen ma d-icruk ufus lxir, aɣ illa usawen diɣ ad nuri ttafayan. Ar xtant di ntin ɣwan. Lḥusayn Uḥemmu Asakni. Nehder Ddar Lbiḍa. Yalla, nkidi. Waxxa, nhder Ddar Lbiḍa, ɣ dar Ḥmad Uɛli n Ayt Mẓar. Ifka-yas Mulay Msɛud illi-s ɣ Meknas. Nawi-tt-id s ɣinna nehder. Iliɣ gis nekki d Yeḥya. Ar ntnḍam. Tekka ukan yan imik. Wa Yeḥya nekk ar as-ssawaleɣ f leɛzayeb, acku yekka-tt-in iṭṭerc. Wayenni yewwi snat tiwriqin. Ur tt-ur yewwi. Ya Si Muḥemmed. A Si Muḥemmed. Ismuqul Si Muḥemmed s uzgar. Isawel, illa ɣ ntnḍam nekki dis, isawel inna-yi-d acku yan ddur yucka-d zar ddurdur, netta iga ḥaraki. Af-iyi-d dix-d ula tntess akk i ccanṭi, ar ittaɛdal Luṭfi ccanṭi ksut x lkamyu. Ad tnt-ibri, kukleɣ-tent ukan, zrin s usgan, s di lkwalira, yesɛa-tt-in, inna-yak ruḥ ad nekk dar ddurduri, s iẓra ixfawen ad nulli. Ɣar nsmucca lhedret ɣ Ddar Lbiḍa, s-nni isawel inna yerra-d lɛaqel, zar masak inna-yan. Ɛetman Ubelɛid ikci tikerwan, imma laxbar n tneḍḍamt ad ttuyin fell-as. Illa ɣi yeẓra kukleɣ. Kukleɣ. Nna-as wellah bla yessugel taqella-nnun. Nga ṛṛay s ameksa zzit ar tessusus. Nekk nna skreɣ i lemɛict-inu terxa-ya. Wellah bla kiyya d anxukan issiḥen. Iɣas ur telli tneḍḍamt issaki tira. Iḍewwer ukan, iḍewwer s ayt Lḥaǧ Muḥemmed, ad nemsiwin lfirqa, ay ixellef ɣ lminṣa. Inna-yak inna yan wawal iɣ ak-t ukan inna yan. Inna d Leqran lɛaḍim yan as isellan. Wanna igan lḥaǧ aḥwac ur at-tekkem. Nna-as kigan d lhemm iggutn inna tusid. Melli ma trit ad taẓumt ussan-nnes iyan, ula d ak-yaẓum Ṛebbi, sfawen yan iccan. Ma trit kiya tinit i lḥeǧǧaǧ, ula ɣwin ṛwin, ula, ula. Isawel Lḥaǧ Muḥemmed Lmsiri, inna ya bba ccuɛara icelḥiyen ula rekkir ad nḍmeɣ, wa inni ma xcayen rribab. Ḥsan xelfi reqqer uḥwac, iluḥ Lḥaǧ Muḥemmed ijbed rribab ɣas. Inna Ɛetman Ubelɛid ad-nsek isawel yan. Iga ṛṛay s ar tnḍamen awal issersud. Taɣi ukan tgud iwrawen takkenni. Yusi-d Yeḥya tawi-d iwri tekkan akal. Wis sin ladwar ay d-isma titi kurkwar. Iga-yaɣ-d ukan Ṛebbi lmuḥami rujen. Nniɣ-as ikki beɛda wellah ur fell-ak nssentan. Ɣaylli iga Ṛebbi ɣ ixf-inu ur at-iniɣ. Lḥaǧ Lmsiri iga icelḥiyen ttaman. Lasan din taddart lli tnwawal. Ar ax-ittẓid iga derɣi neɣ nlan. Ur ak-ttẓint tmeddiw fi lawan n ssuq. Yalla uqcim ḥra ɣan kakcem li ssuq, ar ak-ttdux tama n uɣraq. Ya, ar xtant gaɣ kan. Ad fkeɣ nnaṣiḥa lli tefkit i ccabab, lemxaṣṣat ɣ ddin. Wala f ljanib n ddin, xtar kid lwaḥd. Ukan ljanib n ddin. Nniɣ-as a Ṛebbi, ay irgazen smuqqulat ukan. Wallah, issenta lmusajjalat nnan. Wallah, ar ax-tnɣa, inna-s kan ddani. Ɣas gablaɣ s bibita. Ar ẓagir bibita tasi. Iye, asakni nehder Ddar Lbiḍa. Ar gis nsawal. Inna ma dak ijran ar lliɣ nniɣ, nna-as Lḥusayn, netta dars lqahwa ɣ Berrcid. Nna-as Lḥusayn Uḥemmu, ad ak-nini tamenta. Hayyi ɣ Ddar Lbiḍa ur ak-nekkis lɛar. Ur ak-neḥtaǧ ma d aɣ-takkat isukan. Nra laxbar-nnek ad gis nawi x imikku. Isawel zinna itaɣ yukan tgud iwrawen takkenniɣ. Af nsers lqahwa dan tama n uɣaras. Yani zri Allah ɛawna iɣ-t-ittinin, isers lqahwa ɣ Berrcid, nekki zriɣ s Ddar Lbiḍa ur tt-sliɣ. Nniɣ-as inat-i lhemm-nna g yiwen illan ak-iffu. Nekki ḥemdeɣ i Ṛebbi ay icelḥiyen ḥawlen. Wanna kan mnaggar s ax-nna nṛwaḥ, bu taksi neɣ bab lkerrusa numen. Inna belḥeqq walillah iṣḥa wawal-nnun, mnaṣ n Ddar Lbiḍa kiyya tt-iwalan, wala ini f Ṛebbi ad nxur ittwawal, ma dak ijran lliɣ nniɣ aṭrudar-nnek, tiddi n Ddar Lbiḍa ukan ak-issersan. Inna yan zik ikkaz neɣ wakal inican, ur akk isker iberden s isker winnun. Nnak ma xalliɣ di tmaṭelt xsus ɣlin s Ddar Lbiḍa. Nna-as ini k-ihda Ṛebbi ḍewret axi wawal nejja-yax di waɣad nesṭer kulakiyin. Af iḍgam aya durtan akk imaṭi. Ɣas lliɣ nsiɣ iḍarren ixar lmaḥal. Iḍyax-d lberrad ay-nni malatay. Inna merḥba f Ṛebbi berrkat ssatatay. Iḍyax-d lfermaj i lḥemsat lkumir. Ma katret ili jzert ya naqlal. Nniɣ-ak s usabbi.